Syalom, salama' sitammu, salama' melambi' lako kita massola nasang. Lan te melambi' iate sipatoki' ma'kurre sumanga' belanna takanassai kumua pa'tunduanNa Puang Matua Naurunganni lan te melambi' iate ma'dinnomiki' millik situang kale kamana-manan ba'ru. Dolo dio mai la taangkaran mintu' pengkarangan tu mangka Nasorongangki' Puang Matua lako kale simisa'-misa'ta, la tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang Matua. Menuru' Rehat Senin 23 Mei 2022, tu dipasakka' lan mai Pa'pudian 93 aya' 1 sae lako aya' 5. Maikomi tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Ambe'ki dao suruga, rampokan tukku dio olo mala'bi'Mi untanda bilangi sia ma'kurre sumanga' tu mintu' pa'kamaseamMi lako kaleki. Kurre sumanga' o Puang, mangkaomokan Mianta' ullendui sangbongi lendu'na, na iate malambi' iate ma'dinnomokan malimbangun sisola kale kamana-manan ba'ru. Iamoto o Puang saekan dio oloMi, la umbasa, la unnannungi tu kada maseroMi. Tu la mendadi oto'na pa'tunduangki lan mintu' sulapa' katuoangki. Sakka' sadiamokan o Puang la umbasai tu kadamMi, ma'kadamoKomi lako kaleki o Puang. Ammi tontong umpassakke te taumMi la umparampoi te kadamMi, belanna iate taumMi natu'tunni dosa sia kasalan. Lan Puangki Puang Yesu sia Pangrondongna Penaa Masallo' kimassambayang. Amin. KadanNa Puang Matua lan mai Pa'pudian 93 aya' 1 sae lako 5. Pangulunna kadanNa Puang tu nakua, diona kamala'biranNa Puang Matua, Datu matontongan. Puang untoe kapayungan, Ia umpobayu sielle' kabarealloan. Iamo bayu sielle'na Puang to, sia umpotambeke kapa'an. Iate lino bantangmo, tae' anna la tiberu susuk. Inang tempon diopa mai anna titanan batu katonan tu isungan kapayungamMi. Sia inang tempon dio duka mai ammi den. Mintu' salu mongngo'mo, o Puang. Mintu' salu mongngo'mo. Sia mintu' salu umpemandui ongngo' darra'na. Apa iatu mandupa anna ongngo' darra'na uai buda, sia mariakna tasik, iamotu Puang dao masuanggana. Tang balle kasa'biamMi, kamaseroan napokassa' banuamMi, tontong sae lakona, o Puang. Amin. KadanNa Puang Matua tu la tanannung massola nasang attu iate lan mai misa' penggarontosan kada tu nakua, Datu matontongan, Raja yang kekal. Siulu' sola nasang, iake ditiro lan TV totemo, marassanmo tau marua umpoulelean tu presiden tallu periode. Buda tau morai sia buda duka tu noka'. Belanna denmo atoran kumua sipenduan ri periode. Susimoto tu parenta lan lino den anggenna. Apa iatu parentana Puang tae' ia anggenna. Susitu napamanassa Daud lan te pa'basanta kumua, iatu kadatuanna Puang tae' anggenna, susi kadatuan lan lino. Iatu Daud mendadi datu lan lino sia den attu nakesonda. Iatu kadatuanna sangattu'ri sia lan manna lino. Apa iatu Puang Matua iamo datu matontongan. Iamo untoe kapayungan, umpobayu sielle' kabarealloan, sia umpotambeke kapa'an. Iatu kadatuanna Puang umpomarampa' sia umpopaiman taunna. La'bi madao iatu kuasanna na mintu' apa lan te lino. Mandupa anna angngo' darra'na uai buda sia mariakna tasik. Iamoto kapua kaparannuanna Daud tontong umpassare katuoanna lako Puang Matua. Iatu kadatuanna tempon diopa mai anna titanan batu katonan tu isungan kapayunganna. Sia inang tempon dio duka mai anna den iatu kadatuanna tae' ia anggenna sia matontongan sae lakona. Siulu' tu dipagaporo' lan Puang Yesu, iatu katuoanta torro tolino, inang den ia angganna lan te lino. Susi duka te mintu' kakuasan ba'tu kaparentan, ba'tu passanan, sia mintu' apa tu den dio lu batang dikaleta, den nasang anggenna. Apa den tu kaparentan tu tang den anggenna, iamotu kadatuanna Puang Matua. Iamo la mendadi kaparannuan lako kita sola nasang kumua, den datu tu tontong kamaseiki' sia untuntun katuoanta. La tontongki' tuo lan kaparannuan lan te kadatuanna Puang, sia la tontongki' umpassare katuoan lako olona Puang Matua, Datu matontongan. Amin. Maikomi siulu' sola nasang ta tole umpalaku pa'tunduan lako Puang, ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, kitole tukku umpamadiongan penaangki, ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Belanna mangkamokanni sisolan umbasai sia unnannung inde kada maseromi. Iatu kadammi tontong umpakilalakan kumua kamu manna tu Puang sipatu kipudi sia kipakala'bi'. Belanna kamumo tu datu matontongan sae lakona. O Ambe' mamase lan suruga, passakkemokan kitontong tuo tu'tun lan kaparannuan lan katuoan sia la tontong umpassare katuoangki lako kalemi. O Ambe'ki dao suruga, la pantan kikarangmo inde passanan mangka mipapatuangkan simisa'-misa'ki, denno upa' ammi tontong urrondongkan, anna ma'din dadi situru' pa'poraiammi. Anna ullendu'i iatu mintu'na to, o Puang, sangammi tontong kipudi sia kipakala'bi'. Iamora te tu pangandoki, o Puang, pagarri'mi tu mintu' salaki. Mitarimai te passambayangki, kibawa lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, na pangrondongna Penaa Masallo'. Amin. Rampo indemo to tu kadanna Puang Matua, salama' unnangkaranni mintu' pengkarangan tu mangka napapatuangki' Puang lako simisa'-misa'ta. Puang passakkeki'. Syalom.